dico anche che sono tre riprese da 1 minuto e mezzo con 1 minuto di pausa. All'angolo rosso David Daniele dell'Action Team Casarsa. All'angolo rosso David Daniele, Action Team Casarsa. All'angolo blu Alex Zanotto, Phoenix Thai Gym, Montebelluna. All'angolo blu Alex Zanotto, Phoenix Thai Gym, Montebelluna. Grazie anche alla nostra valletta Tiziana, inizia la prima ripresa. Seconds out. Fuori i secondi, seconds out. E adesso comincia anche la terza e ultima ripresa. Fuori i secondi, seconds out. Eccoci quindi al verdetto di questa prima ripresa. Vince all'angolo blu Alex Zanotti della Fenix.